Salam alaikum, bismillahirrahmanirrahim. Maintenant, je vais faire une vidéo à le cours, d'accord? Bon, vous avez déjà le cours à عندكم. Donc c'est le même. Bon, quelques rectifications اللي جبتهم أنا درتهم فيه غادي نبعث لكم le nouveau fichier correct. Mais ماشي حاجة كبيرة. C'est essentiellement des erreurs de frappe, d'accord? Donc ماشي حاجة كبيرة. السمانة اللي عندكم c'est bon. Donc de préférence جبدوا الكور قدامكم. وتصور عندكم هنا la vidéo. ونتبعوا bien sûr. Bien, de préférence, جيبوا le cours ou imprimوه. Je crois que c'est plus simple. D'accord, donc je reprends. كنا في l'orientation. Bon, درنا déjà من قبل l'orientation d'un espace vectoriel درتها لكم بصح bien sûr نعرفكم نتوما عوايدكم انكم عمركم متعقلوا على الصوالح اللي درناهم. Ce qui fait que je me trouve obligé باش نعاود لكم. D'accord, غادي نعاود un peu plus rapide. Donc soit E un espace vectoriel de dimension finie P. D'accord, on considère un espace vectoriel de dimension finie P. Et je prends B l'ensemble des bases ordonnées de E. D'accord, puisque c'est un espace vectoriel de dimension finie, ça a des bases, une infinité de bases même. D'accord, donc on prend l'ensemble de toutes les bases ordonnées. Ça veut dire quand, par exemple, quand dimension E1, E2, E3, ça c'est une base. E3, E2, E1, c'est une autre base. E2, 1, E1, E3, c'est une troisième base, etc. D'accord. Alors, et on considère la relation sur l'ensemble des bases. Sur l'ensemble des bases, quand on a deux bases, B et B', on dit que B est en relation avec B', il a qu'un chah. Et qui veut dire que, vous les avec moi, déterminant de P, B', B, strictement positif. Alors, P, B', B, qu'est-ce que je veux dire par P, B', B? C'est la matrice de passage de la base B à la base B'. D'accord? Bon, je termine la proposition, je reviens à l'histoire de matrice de passage. Alors, la proposition de Gould, la relation sur l'ensemble des bases ordonnées est une relation d'équivalence, c'est-à-dire réflexive, symétrique et transitive. Et plus important que ça, l'ensemble des classes d'équivalence, qui n'est pas l'ensemble quotient, suivant cette relation d'équivalence, ben, l'ensemble des classes d'équivalence, il est de cardinal 2. Alors, c'est quoi à dire la matrice de passage? Donc, quand je prends deux bases, maintenant la matrice de passage, j'ai dit que في L1 ماشي حاجه جديده. D'accord, matrice de passage معناتها je considère c'est quand tu trouves L1 vous écrivez bon كي نقولوا passage de B à B', انا نكتبها P B', B P B' B parce que là ça correspond à l'application identité من E l'espace E muni de la base B' vers B muni de la base de la base B. Par exemple, bon, j'ai un petit rappel à. Alors, voilà, donc la matrice de passage d'une certaine base B1 à une base B2, E2. Alors, c'est quoi? C'est la matrice associée à l'identité, l'application identité, c'est-à-dire l'identité منين? L'espace de départ muni par la base B2 A et celui de l'arrivée est muni de la base B1. Donc, il y a le passage de B1 à B2, هكذا الترتيب معناتها دير l'identité, دير في الدépart B2 ودير في l'arrivée B1. والابليكاسيون هي l'identité. وترجع للبريمير اني L1 تاعك وتحسب la matrice de passage. La matrice de cette application là. هي la matrice في هذا لو اللي هي la matrice de passage. Alors في L1 كيف تحسبوا la matrice d'une application linéaire, c'est que vous prenez l'application, vous prenez les éléments à la base, تحسبوا les images تاعهم les F, les images تاع les éléments à la base وتكتبوهم en fonction des éléments de la base de l'arrivée. D'accord? Donc, dans le cas de l'application, il y a l'identité. Si je veux les éléments de B2, je vais l'image. D'accord? B2, donc il y a l'image de V1. I de V1, c'est V1. I de V2, c'est V2. On va changer. On va نكتبوا les images بدلالة B1. معناتها نكتب les éléments V1, V2, VP بدلالة E1, E2, EP. C'est-à-dire la matrice de passage. D'accord? Donc, ce qui revient à écrire les vecteurs de la base B2, V1, V2, en fonction des vecteurs de la base B1. Donc, on va B2, V1, V2, VP, on en fonction de quoi? بدلالة E1, E2, EP, ou زوج كيف كيف. ولكن نقول بدلالة معناتها une combinaison linéaire, معناتها je trouve les lambda اللي راهم هنايا. ومن بعد هادو les lambda اللي راهم هنا نوقفهم من هاك. D'accord? Quand tu dis في première année, tu dis F2, F2, E2, F2, وهنا تديروا la base d'arrivée. Donc, vous aurez quoi? V1 كشو راه هنا يكتب A11 في E1 plus AP1 في EP. Et ainsi de suite jusqu'à VP la même chose. D'accord? Donc voilà. Donc la matrice de passage. وبعد نفهموا علاه نقولوا la matrice de passage de B1 à B2 وكي ندير l'application نبدا B2 نرجع ل B1. Ben parce que là finalement هنا كتبت V2 بدلاله معناتها كي شغل كان عندنا ديجا
E1 و E2 EP كان عندنا B1 وجبنا اون باز جديده B2 تسمى فتنا من القديم للجديد فتنا من لا باز B1 لا باز B2 تسمى نكتب ديريكتومون نقردوها التاليه لي زيليمون تاع B2 بدلاله B1 تسمى يقول لكم لا ماتريس دو باساج دو B2 à B1 معناتها كتب لي زيليمون تاع B2 بدلاله B1 وحبس الهضره داكا وحط اون ماتريس بيان سور كي تكتب هكا وتوقفهم كيما هكا الوغ هاد لا ماتريس داكور با توجور اون ماتريس inversible. D'accord. Parce que la base ou la base. Donc, parce que l'application identité, identité d'application inversible. Donc, la matrice associée à l'application est une matrice inversible. Mais le déterminant est non nul. Ben, ça veut dire quoi le déterminant est non nul? Ben, ça veut dire que son déterminant est soit strictement positif, soit strictement négatif. Donc, le déterminant de cette matrice est soit strictement positif, soit strictement négatif. D'accord? Donc toujours non nul. هذه واحد. Ou puisqu'elle est inversible, donc l'inverse تاعها شنو غادي يكون؟ نرجع للابليكاسيون. L'inverse à l'identité c'est l'identité. ويقلع من E B1 يرجع ل E B2. معناتها شنو l'inverse تاعها؟ هو la matrice de passage de B2 à B1. D'accord? Voilà. Donc vous voyez ici. Donc la matrice de passage de B1 à B2, l'inverse تاعها c'est la matrice de passage de B1 à B2. D'accord? Donc la matrice de passage, la matrice inversible. Donc déterminant n'est jamais nul, donc soit strictement positif, soit strictement négatif. L'inverse de la matrice de passage d'une base à l'autre, c'est la matrice de passage dans le sens inverse. D'accord? هذه وحده زوجه لو كان يكون عندنا 3 باز دروك B1 و B2 B3 هادو بيان سور كاع صوالتهم برينسيبال ميراني مي معليش انا نعاودو فيهم الوغ كي يكون عندنا 3 باز B1 B2 B3 الوغ كي ندير B3 B2 هذه سي لا ماتريس دو باساج دو B2 à B3 وهذه c'est la matrice de passage de B1 à B2 qui est composée la composition تاعهم alors c'est tout اللي تقلع من EB3 وتوصل ل EB1 ها هي لا داكور كي كومبوزي دائما نقلب تسمى هذا كومبوزي مع هذا دونك تجي id 1 كومبوزي avec id 2 داكور بون سميتهم id 1 و id 2 باش ما نتخلطش بيناتهم alors ولا كومبوزيون تاع ليدونتيتي مع ليدونتيتي با سي ليدونتيتي تسمى شرقي تخيط ليدونتيتي من EB3 ل EB1 معناتها شرقي تخيط لا ماتريس دو باساج دو B1 à B3 معناتها كي يكون عندك 3 باز B1 B2 B3 كي تبغي تجبد لا ماتريس دو باساج دو B1 à B3 تنقص الثالث bah qu'est-ce que tu fais? Tu fais B2 B1 fois la matrice de passage B3 B2 d'accord donc كي نشغل العفسه هكا لا ماتريس اللي نفوتوا بها من بين باسكو من B1 ل B3 ما كاين وحده في الوسط فتنا ل B2 هذيك B2 تجي منها B2 maintenant ou B2 maintenant j'ai fait les extrémités d'accord le B1 je la trouve ici et le B3 je la trouve ici d'accord voilà donc c'est la matrice de passage alors je reviens à mon cours alors plein écran voilà donc on a deux bases sont en relation il est quand la matrice de passage بيناتهم strictement déterminant strictement positif alors شنو نقول لنا tout d'abord la matrice de passage d'une base à une autre est une matrice carrée bon je نديرو فيها دروك donc son déterminant existe et c'est une matrice inversible ça veut dire le déterminant est non nul alors maintenant je vais remonter que la relation est une relation d'équivalence est-ce qu'elle est réflexive est-ce que B relation à B est-ce que le déterminant de la passage de B à B est strictement positif c'est la matrice de passage même B à B maintenant كتب B بدلالة B كتب B بدلالة B c'est l'identité parce que E1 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 E2 E2 E3 E3 E1 E1 donc c'est la matrice identité d'accord ou déterminant à l'identité égale 1 donc il est strictement positif alors cette relation est une relation réflexive est-ce qu'elle est symétrique اللي كنا نقولوا فيه قبيله اذا كانت B relation مع B' معناتها le passage de B à B' est strictement positif donc وهذا déterminant là كان strictement positif ما déterminant تاع l'inverse اللي هو 1 sur déterminant تاع هذا يبقى strictement positif بصح l'inverse هي الباساج من B' ل B donc هذا راه strictement positif معناتها بلي B' est en relation avec B d'accord donc il a 4 B relation B' c'est que B' est relation B la relation elle est transitive tout simplement اللي كنا قلناه قبيلات الا كان B relation مع B' ou B' relation مع B seconde ça veut dire que le déterminant à B' B est strictement positif ou le déterminant à B seconde B' est strictement positif donc le déterminant à le produit des matrices il n'est pas strictement positif parce que le déterminant du produit égale produit des déterminants d'accord ou le produit تاع هادو زوج comme نقبيات ها شوفوا B' راهي commune هنا c'est la matrice de passage de B à
B seconde. Donc, puisque هذا positif, ou la matrice est ce que déterminant est strictement positif, et ça veut dire que B est en relation avec B seconde. Donc, le passage de B à B seconde, la matrice est positive. Ça veut dire que c'est une relation transitive. Donc, réflexive, symétrique et transitive, ça veut dire que c'est une relation d'équivalence. Maintenant, bien sûr, le paradigme, est-ce que c'est le cardinal de l'ensemble quotient, l'ensemble des classes d'équivalence. On a le cardinal 2, mais il y a deux éléments. Pour la classe, il n'y a que deux classes, mais il y a deux classes. Effectivement, je prends un élément au hasard, B. Soit B, un élément au hasard. D'accord? ومش عندي سي دروك سي نقبض نفس البي الاول والاو 1 نديره بالموا ندير موا او 1 داكور دونك انا عندي الا كانت هذه اون باز تبقى هذه اون باز سون بروبليم داكور الوغ لا كلاس ديكيفالونس تاع بي درناها بي شابو ولا كلاس ديكيفالونس تاع سي سميتها سي شابو داكور شنو هي كلاس ديكيفالونس تاع بي نرجعوا في كلاس ديكيفالونس دان اليمون ا سي لونسومبل دي دان اليمون اكس سي لونسومبل دي زيغريك تاع كو y relation x داكور. Donc, classe de B, c'est les B' tels que déterminant B', positif. Ou classe de C, c'est les C' tels que déterminant C', P et C', c'est strictement positif. Alors, est-ce que la classe de B égale la classe de C? Donc, la question. La classe de B, il est clair que la classe de B est différente de la classe de C. Bien sûr, deux classes sont équivalentes. Tout simplement, il y a les représentants, les éléments qui sont en relation. Il y a une relation d'équivalence L1. D'accord? Donc, il y a B relation C. C'est la même classe. Ou il y a B n'est pas en relation avec C, mais c'est la classe différente. B relation avec C, c'est déterminant à B. C'est dans la matrice de passage de B à C, ou de C à B, c'est symétrique. C'est strictement positif. Ou il y a négatif, mais ils ne sont pas en relation. وهنا لو كان نشوفوا لا ماتريس بي ولا ماتريس سي لو كان نكتبوا لي زيليمون تاع سي اون فونكسيون من لي زيليمون تاع بي واش الماتريس تخرج لنا بان روماركي بلي الموان او 1 معناتها شاه نضربوا او 1 في الموان هذا ما كان الاخر داكور و او 2 يقعد كيما راه دونك الاو 1 كي نكتبها بدلاله هادو يخرج غير موان 1 في الاو 1 تسمى يجي الفاكتور تاع هكذا واقف موان 1 0 0 0 0 الاو 2 اش غادي يجي بان 0 في الاو 1 بلس 1 في الاو 2 و 0 تخرج ماشي كوم 0 1 0 0 0 وكيف بالنسبه للاو بي c'est la matrice de passage de B à C. تخرج matrice carrée الفوق عندكم moins 1 و ça descend avec des 1 c'est غير كيما ليدونتيتي شو غير فرقانت الفوق عند ال A11 moins 1 donc déterminant تاعها négatif. هاني كتبها déterminant de matrice de passage de B à C est strictement négatif. Ça veut dire que B n'est pas en relation avec C, ça veut dire que les classes sont différentes. Donc qu'est-ce que je vais montrer دروك باللي كون نقبض n'importe quel autre élément في لي باز وندير لا كلاس تاعه غادي نلقى لا كلاس تاعه هي بي هي سي. Ça veut dire que l'ensemble des classes فيه ريزو فيه البي والسي. Effectivement هادينا pour tout A dans B n'importe quel A في البي عندنا كنا نحسبوا ديتيرمينون تاع الماتريس دو باساج دو بي ا دو ا بي دو بي ا في هاد الكتابه. دونك هذا غادي يكون يا بوزيتيف يا نيجاتيف ولا لا داكور. بون الا كان هذا بوزيتيف معناتها ا ريلاسيون بي ولا كان ا بي déterminant négatif معناتها B n'est pas en relation B. Alors il est qu'un des positifs شنو معناتها A relation B معناتها classe de A égale classe de B. d'accord و il est qu'un négatif شنو غادي نقول لك غادي نحسب دروك الديتيرمينون تاع AC معناتها الباساج من السي للA. alors باساج من السي للA واش كيما درنا قبيلات BC فوا ديتيرمينون تاع AB. alors BC par hypothèse هي لهنا ولا سي بي هذا سي نيجاتيف دونك بي سي نيجاتيف كيف سي لانفيرس تاعه والا بي بوزيتيف ولا لا ا بي نيجاتيف ها ولا ديتيرمينون تاع ا بي رانا في كلاس زوج رانا في سي ديتيرمينون دو ا بي راه نيجاتيف داكور. دونك هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف سكو البرودوي تاعهم بوزيتيف تسمى لو باساج دو سي ا لا ماتريس دو باساج ديتيرمينون بوزيتيف. ça veut dire que la classe de E égale la classe de A égale à la classe de C. ça veut dire que هذا ال A هذا l'élément au hasard A اللي دينا في ال B la classe تاعها تكون يا B يا C. ça veut dire que l'ensemble quotient B sur R quotient فيه deux éléments فيه ال B وفيه ال C cardinal تاعه égale à 2. وهنا كملنا la preuve. donc définition une orientation voilà donc classe de B bon بالك la photo تكون درجت الاخرى. Donc la classe, l'ensemble quotient, c'est fait deux éléments. Il y a le B et C. Alors, une orientation d'un espace vectoriel de dimension finie E, c'est le choix d'une classe d'équivalence de base ordonnée. Donc,
ادي l'espace تاعك E, tu as beaucoup de bases, خير une base, d'accord. هذيك لا باز ادي لا كلاس ديكيفالونس تاعها، d'accord. tu as choisi وانت على بالك بلي في لونسومبريسيون كاين دو كلاس، سمعت انت كي شغل خيرت وحده من دوك زوج. لو فات دو شوازير اون كلاس ديكيفالونس هذه اللي نسموها حنا اورينتاسيون، معناتها تفاهمنا على اون كلاس ديكيفالونس، قال هذه اللي غادي نخدموا بها. Ben, ça revient à faire quoi? Ben, ça revient كما قلنا تدي une base وتدي la classe d'équivalence تاعها. D'accord? هاني نقول فيها il est clair d'après ce qui s'y précède que tout espace vectoriel de dimension finie admet deux orientations possibles. D'accord? علاش deux orientations? Parce que كاين deux choix. Alors excusez-moi. Voilà, deux orientations possibles. Orienter un tel espace et de choisir une des deux orientations. تخيل واحدة منهم، تخيل une des classes. Ce qui peut se faire par quoi? Par le choix d'une base ordonnée. خير une base وصاي. Et quoi? Et de considérer sa classe d'équivalence. خير une base اللي كانت اللي تعجبك اللي راك باغي تخدم بها انت باغ si tu veux ودير لا كلاس تاعها. هي هذيك هي اللي تعرف لك لورينتاسيون. داكور؟ اون فوا لو شوا اي في صاي تفهمنا على شوا كي نقبض اون باز او هازار واحده اخرى. با الا كانت هذيك لا ماتريس دو باساج من هاد لا باز الاخرى مع لا باز اللي خيرناها الاولى ديتيرمينون بوزيتيف، با نعطوا لها باز ديريكت. داكور؟ واذا كان ديتيرمينون نيجاتيف نعطوا لها باز انديريكت. داكور؟ تسمى كي شغل كي نديرو اون اورينتاسيون معناتها لي باز تاع ليسباس تاعكم قسمناهم سيغ دو، وحدين سميناهم باز ديريكت وحدين غادي يديروا باز انديريكت. معناتها باز ديريكت معناتها هادو بيناتهم كون نحسب الديتيرمينون غادي يكون بوزيتيف، ولو كان نقبض وحده من الاخرين ونحسبها مع وحده من هادو يخرج ديتيرمينون نيجاتيف. وحنا ونا شوازي وحده قال هذا البوزيتيف ولا نخدموا بهم. دونك اورينتي ان اسباس فيكتوريال ça revient à choisir une classe d'équivalence dans l'espace هذاك ولا de manière plus simple prendre une base et considérer sa classe d'équivalence. Alors قبل ما ندير ليكزامبل تاع R3 que vous voyez ici نرجع ل R. R كيما تعرفوا بكري على بالنا بلي اورينتي R نديرو مو لانفيني بلس انفيني. داكور؟ بون الكاميرا نورمالمون الانفيرس مو لانفيني تاعي هي بلس انفيني تاعكم. داكور مي بون ادابتوا روحكم معايا. دونك مو لانفيني بلس انفيني مش معناتها هاد الفلاش مو لانفيني بلس انفيني. بون بالنسبه لي سي اون ديريكسيون. داكور مي اون فات ça revient à faire quoi? En fait كي شغل دينا الزيرو ودينا الفيكتور 1 touche باللي R espace vectoriel de dimension 1 engendré par quel vecteur? Engendré par 1. Chaque x ينكتب على شكل 1 fois x x fois 1. Donc 1 c'est une base. كي شغل قبضنا R وخيرنا لا باز هي 1. Ben ça veut dire quoi? Ben ça veut dire كاع لي باز اللي مع ال 1 صدي عندهم لا ميم ديريكسيون كو ال 1 ينعدوا في اورينتاسيون واحده، واللي عندهم من ديريكسيون انفيرس على ينعدوا اورينتاسيون الزوجه. داكور؟ تسمى كي شغل كي قلت الان منا تسمى منا البلوس ومنا الموان. يقدر واحد شي يقول ندير لا باز موان 1 نقولوا وي با بروبليم دون سو كالا بصح تو شونجي لورينتاسيون. تسمى بالنسبه ليك لا باز هي موان 1 تسمى هذا هو البلوس واللي منا يولوا بالنسبه لك هو لو سونس انفيرس. دونك هذه في الار. دونك اورينتي ار معناتها خيرت اون باز ني بلوس ني موان 1 ولا الموان 1 ولا 2 والموان 2 ولا 3 والموان 3 سي لا ميم شوز. الوغ اورينتي ار 2 معناتها في السونس اللي نعرفو حنا اورينتي ار 2 معناتها اورينتي ار 2. الوغ بيان سي كي نروحو لار 2 نبداو نحسو بلا ديفيرونس ما بين اورينتاسيون و ديريكسيون. ديريكسيون ديمونسيون عندها معنى ديريكسيون اتجاه. داكوغ بصح ماشي اتجاه توجيه سي با لا ميم شوز. اورينتاسيون الوغ في ار 2 نرجعكم للسي ام كنتو تقولوا الزوايا الموجهه. زاويه موجهه وكنتو تحكوا زاويه ببلوس وزاويه بالموان. بون دونك يقولوا لو سونس كانونيك تاع الروتاسيون اللي هو le sens des aiguilles d'une montre dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. D'accord? Avec le sens inverse نقولوا هذا هو l'orientation positive والاخرى c'est l'orientation négative. هذه de manière canonique on a dit كيما هكا. بس ça veut dire quoi هاد l'orientation؟ ça veut dire quoi درنا كيما هكا؟ با en fait كي شغل جينا ال R2 وخينا لا باز كانونيك اللي هي شكون 1 0 و 0 1 1 0 و 0 1. داكور؟ بصح خينا بهذا الترتيب بس معناتها كي شغل قلعنا من 1 0 ودورنا رحنا عند 0 1. Ben ça veut dire que خيرنا هذا le sens d'orientation اللي هو بالنسبه ليا c'est le sens inverse des aiguilles de rotation des aiguilles d'une montre. d'accord. Ben لو كان واحد اخر يجي يقول لي لا ندي او c'est-à-dire 1 0 1 1 0 بس ما بديت بهذا ورحت لذا سما هنا راك داير لورينتاسيون انفيرس. داكور باش نزيدو نتخيلوها مليح. مثلا لو كنقول لكم ندو لي دو فيكتور اللي هما 0 1 شنو بادي ب 0 1 0 1 و موان 1 0 سما بديت ب 0 1 موان 1 0 بهذا الترتيب. بيان سور ترتيب مهم باس اوردوني. الوغ هنا
هنا l'orientation est-ce que la même que l'orientation تاع الباس كانونيك ولا لا؟ نخمم شويه. بلا حساب غير هكا جيومتريك نقول لكم سي لا ميم باسكو قلت لكم 0 1 بديت به وموراها موان 0 اللي يجي منا تسمى درت هكا سي لا ميم روطاسيون تاع قبيلات داكور. ولو كان تقدروا دروك هادو زوج اللي هما 0 1 موان 0 كون باز وتكومباروهم مع لا باز كانونيك 1 0 0 1 وديروا لا ماتريس دو باساج معناتها تكتبوا هادو زوج بدلالات هادو معناتها شاه قلنا 0 1 0 1 معناتها يكتب على شكل 0 في الاو 1 بلس 1 في الاو 2 باسكو هو بروحه او 2 تسمى يجيكم 0 1 هكا واقف 0 1 ولا اش قلت درت موان 1 0 تسمى هو غير شغل او 1 بموان 1 تسمى يجيك 0 يجيكم موان 0 الفوق و 0 هنايا تسمى 0 1 موان 1 0 وحسب الديتيرمينون لا ماتريس دو باساج ديتيرمينون يجيك 0 في 0 موان 1 في ال 1 تسمى يعطيك 1 دونك سي بوزيتيف. دونك les deux vecteurs هذا وهذا définissent la même orientation que l'orientation canonique. Et ainsi de suite. تقبل deux vecteurs au hasard. واحد هاك واحد هاك ولا واحد هاك واحد هاك. دبر راسك deux vecteurs يشكلوا لك une base. تجيب la matrice de passage مع la base canonique E1 E2 وشوف déterminant. لا خرجك بوزيتيف. ما هذوك زوج عندهم la même orientation que la base canonique. D'accord? تسمى يدوروا de la même manière. وإذا كان déterminant négatif معناتها orientation inverse. Et ainsi de suite. لو كان نروح دروك ل R3. ها R3. Donc, on a une base canonique là, E1, E2, E3. Donc, ça veut dire qu'elle permet de choisir une orientation. Alors, quand on dit E3, E1, E2, est-ce que c'est la même orientation que E1, E2, E3 ou là? Malgré, alors, on va خربط شويه les vecteurs. كل واحد بده بلاصته فينا، المتهم ما قاعد في بلاصته. Est-ce que c'est la même orientation? ما نكسرش راسي. نحسب le déterminant de passage de la base canonique à la base جديدة. D'accord? Donc, دائما ندير canonique هي اللي منها. داكور. الوغ عندكم استوس كي تكون الكانونيك هي اللي منها هي الزوجه كي تبغوا ديروا لا ماتريس دو باساج قبل هاد لي فيكتور كيما راهم وقفهم تخرج لك ديريكت من لا ماتريس دو باساج داكور. مي تكون باس كانونيك ما تكونش باس كانونيك خدي حسابات اللي تحسب هادو بدلاله هادو هادو بدلاله هادو. اذا كانت كانونيك سهله حط هادو وقفهم. دونك او 3 او 2 او 3 او 1 او 2 ها او 3 ها او 1 و او 2 اقبض هذا حسب هذا حساب يخرج لك 1. Ben, ça veut dire quoi? Que l'orientation بهذا ولا بهذا هي كيف كيف راهم في la même classe. D'accord? Donc c'est la même orientation. Par contre, لو كان ندي la base E3 E2 E1 عاود بدت تخربط دروك E3 E2 E1 au lieu de E3 E1 E2. وكيف كيف ندير la même histoire E3 E2 E1 مع la base canonique E3 E2 E1 احسب الديترمينون غادي يخرج لكم moins 1 strictement négatif. Ça veut dire que هذا c'est l'orientation inverse. D'accord? Donc chaque espace vectoriel a deux orientations possibles. Orienté, on l'a choisi et ça s'arrête là. Et dans ce cas-là, il y a des direct, l'orientation ou indirect. Alors, maintenant, je veux voir comment je peux définir cette orientation. Est-ce qu'il y a des manières? Donc, avant de parler de l'orientation, quand on choisit quelque chose, par exemple, un tas, ou je veux choisir منهم واحد جاب لك سؤال قال لك خير منهم وحدين طاق كتوبه وقال لك خير بعض الكتب من هاد الكتب. عندك دو مانيير باش تخير هاد الكتوبه سوا ترفد لي يعجبوك داكور سوا شادير تقول له هادو ما يعجبونيش سما تخير لي ما يعجبوكش دون سو كارات تدي الباقي سما سوا tu choisis ce que tu veux soit tu choisis ce que tu élimines. C'est la même chose, ça revient au même. داكور تقول واحد واش دخل هادي في هادي. Vous allez voir باللي parfois هذه تكون بيسا باغ اكزومبل نرجع للكتوبه لو كان نجي عندك 10 كتوبه ونقول لك خير 8 تقدر تدير ترفد زوج تقول له هادو ما نديهمش وتخليو خير باش ما ترفدش بزاف داكور تما انت خيرت لي ما تديهمش وقصهم مليح ولا بيان سور بصح كون نقول لك انا من العابدين نقول لك لا نسحق زوج خير زوج هنا تخير زوج خير تخير 8 داكور فوالا دونك يا توجور لو شوا دو فير سا. Maintenant, on va profiter de cette idée pour dire une autre manière pour نعرفوا l'orientation. Alors, proposition, nous dit un espace vectoriel orienté. Orienté de dimension n, ou nous dit f un sous-espace vectoriel de E. F un sous-espace vectoriel de E. Bien sûr, ça a de dimension. Bon, puisque c'est un sous-espace vectoriel, ça a une dimension أقل من la dimension تاعها n. Donc, dimension p. Alors, هذا le sous-espace vectoriel. قبل ما نكمل la lecture. Puisque c'est un sous-espace vectoriel de E. Donc c'est lui-même un espace vectoriel. Ou là là. Puisque c'est un espace vectoriel, c'est ma cadre de l'orientation. Je peux l'orienter, ou de deux manières différentes qu'on a. D'accord?
comment faire si je veux l'orienter? لو كان تبع la méthode التعريف اللي تاع من قبل سي كو نقبض اون باز تاع هذا الاسباس اف اون باز ونقول لك نخدم بهاد لا باز لا كلاس ديكيفالونس تاع هاد لا باز صاي مثلا جو برون اون باز سو سيت اسباس داكور اتونسيون كي ندي اون باز تاع هاد الاسباس ما غاديش تكون اون باز الاسباس الكبير باسكو هذا سي ان سوز اسباس فيكتوريال داكور غادي تكون اقل من باز تاع الاسباس الكبير دونك فوالا دونك اورينتي اف سا فو دير prendre une base pour f هذه في الديفينيسيون الاولى دروك حنا اش غنديرو غادي نبدلو ندي E1 E حتى E1 moins P une base d'un supplémentaire de f دونك ما نديش تاع f ندي تاع supplémentaire de f شنو معناتها supplémentaire de f معناتها f مع supplémentaire تاعه يعطونا e داكور لا سوم ديريكت ما بيناتهم يعطونا e داكور excusez-moi une seconde alors شنو قلت ندي une base تاع l'espace ندي E1 jusqu'à E1 moins P une base d'un supplémentaire de f. Le supplémentaire de f c'est quoi? C'est un espace qui لم f مع supplémentaire تاعه je retrouve la somme directe. Alors bien sûr إذا كانت la dimension تاع f هي P c'est que supplémentaire تاعه هو dimension تاعه n moins P أي ندو une base. تسمى لاحظوا هنا اللي قلت لكم قبيله تاع ما نديش تاع لو تروك ندي اللي يبقى باش نعرف لا لوريونطاسيون تاع f ما نديش une base تاع f لا ندي une base تاع supplémentaire تاع f. Alors هاد la base تاع supplémentaire تاع f est-ce que avec cette base je peux orienter f? La réponse oui. شنو نقول l'ensemble des bases c de f l'ensemble des bases c تاع هذا f tel que شا هاد البي تاع supplémentaire مع c لاحظوا كي ندير b مع c هذه باز تاع supplémentaire وهذه باز تاع c تاع الاف سكو هذا كاع اش غادي يعطينا اون باز تاع او alors je veux qu'elle soit une base directe base directe علاش نقول direct parce que راني اورينتي تاع ديجا راه عندي ديجا une base تاع عندي une orientation في او وهذه سي une base de او على بالنا اما كي نقول لك باز ديريكت معناتها هاد لا ماتري هاد لا باز لو كان نديرها مع لا باز اللي خيرت بها لورينتاسيون في الديبار تاع E يكون le déterminant de la matrice de passage يكون strictement positif. Voilà. Donc هاد l'ensemble des C des bases تاع E تاع F tel que كي ندير B مع C يخرجوا une base directe تاع E معناتها عندهم la même orientation que l'orientation initiale تاع E هاد l'ensemble définit une orientation sur F. Cette orientation qui نسموها l'orientation définie par l'orientation تاع E parce que سحقينا فيها E l'orientation تاعه وسحقينا فيها la base B تاع supplémentaire. تسمى شنو راهي تقول بروبوزيسيون راهي تقول باللي الا عندكم ان اسباس فيكتوريال او دي ديمونسيون ان وعندنا اف ان سوز اسباس فيكتوريال ديمونسيون بي راك باغي تورينتيه كاسكو تو بو فير جيب اون باز تاع سوبليمونتير معناتها جيب سادير كومبليتي اف تلحق الاو الا كان باغ اكزومبل او ديمونسيون تاعها 4 ولا 5 والاف ديمونسيون تاعها 2 تسمى عندها 2 زيد 3 فيكتور ولا كان اف ديمونسيون تاعها 3 زيد 2 فيكتور باش توصل 5 تاع ليسباس الكبير. الوغ هاد لا باز الجديده اللي لقيتها واحد هادي لا باز الوغ اسكو ديفيني لورينتاسيون وي اش معناتها لورينتاسيون سي لا ميم اورينتاسيون اللي تمشى مع هادو سي شكون هما سي اللي يحقوا لي باللي كي ندير بي مع سي بي هادي مع لي باز سي تاع الاف تعطيك اون باز تاع ليسباس الكبير داكور. Ça veut dire هنا en fait كي شغل كان عندنا ان اسباس كبير او وكان عندنا فيه ان اسباس فيكتوريال وبغينا نعرفوا اون اورينتاسيون على اف بصح اون سابيون سور لا اورينتاسيون تاع الكبير معناتها من الاورينتاسيون تاع الكبير عرفنا اون اورينتاسيون على الصغير بصح نسحقوا فيها او موان ان فيكتور في السوبليمونتير. الوغ ميتون سي جو فو مونطري سا خليكم لا بروف اللي كاتبها وحدك اسكو هذيك كيفاش ديمونطريها راني نقول هنا هاد لونسوم تاع لي باز سي يديفيني اون اورينتاسيون سور اف ما معناتها شاه معناتها كون نقبض هاد لونسوم تاع لي باز سي هادو لي سي اللي حقوا هاد الشرط داكور هو يديفيني لورينتاسيون معناتها لو كان نقبض دو باز في وسط هادو سي دو باز في هادو سي نورمالمون يعرفوا لا ميم اورينتاسيون سور اف بس ça veut dire que sur اف راه كاين اورينتاسيون وحده ما كاينش زوج داكور كاع لي باز تاع سي كاع يعرفوا لا ميم اورينتاسيون دونك لا بروف معناتها اش ندير هاني نسمي في السي ها ولا سي اللي هو لونسوم تاع لي اف اف تاع اف هو فيكت دو اف ان تاع اف معناتها شاه سي
c'est-à-dire هذا F1 FP représente une base تاع F engendrée par هذا vecteur ou le nombre تاعهم P, ça veut dire que c'est une base pour F. بحيث شاه tel que B مع C est une base directe pour E. D'accord? هذا مع هذا on a une base directe pour l'ensemble. Alors, pour montrer que C définit une orientation sur F, il suffit de montrer que كل ما ندي deux bases في C, ben, normalement يعرفوا la même orientation. معناتها le passage de C à C' est strictement positif. Maintenant je dois montrer ça. Quel que soit C ou C' هنا, des deux éléments هنا, يليق le passage بيناتهم positif. معناتها كاع يعرفوا la même orientation. تسمى بلي زيليمون تاع سي كاين اورينتاسيون وحده ما كاش زوج. افيكتيفون اي ندي سي ها هي لا فيها اف 1 حتى اف بي اون باس سي بريم اف 1 بي تلكو شاه عندي بي 1 اللي فيها البي والسي. جو بوز بي 1 هي لي فيكتور بي مع سي. بي اللي هي تاع سوبليمونتير اللي درناها كبيره تاع هما لا, والسي اللي جبناهم دروك جدد. وبي 2 هي البي مع السي بريم اللي هما هاو البي تاعنا والسي بريم. دابخي لي زيبوتيز تاع السي تاع لونسومبل هذا سيرون هادو نورمالمون كي ندير البي مع سي تخرج باس ديريكت. تسمى هادو بي 1 وهادو بي 2, هادي بي 1 وهادو بي 2 في زوج سون دي باز ديريكت بور او. اش معناتها باز ديريكت بور او؟ معناتها عندهم لا ميم اورينتاسيون. Ça veut dire que le déterminant de la matrice de passage de B1 à B2 est strictement positif. هذه على بالي بها. صح. وهذه la matrice de passage de B2 de B1 à B2 هي شاه. معناتها نكتبوا لي زيليمون تاع B2 بدلالة B1. ها؟ لي زيليمون تاع B2 بدلالة B1. لي زيليمون تاع B2 ها هما لا بدلالة B1 ها هما لا. ها نقبض الاول E1 اسكو نكتب بدلالة هادو. ها ديجا E1 راه هنايا. تسمى E1 ايكال 1 فوا E1. تسمى غادي يخرج لي 1 زيرويات. كي نروح عند E2 ها كيما كيف E2 تسمى يجيني 0 1 وتحت زيرويات جوسكا E1 موان بي. ها كيف E1 موان بي. تسمى اش غادي يجينا 0 0 حتى 1. صافي دير كوا غير هادو مع هادو اش يعطوني ليدونتيتي. ها هي داكور وتحتها زيرويات زيد. ومن بعد قلنا بي 2 ان فونكسيون دو بي 1. تسمى نقبض هادو اف 1 بريم تاع اف اف بي بريم ان فونكسيون دو اف 1 تاع اف بي. هادي شاه هادي سي لا ماتريس دو باساج دو سي بريم ا سي سكوند. باسكو راني نكتب في لي اف هادو بريم بدلاله اف 1 2. تسمى سو باساج de C prime à C seconde. D'accord? Voilà, de C à C prime. C'est C. Passage de C à C prime. Allez, matrice de passage de C à C prime. D'accord? Donc la matrice de passage de B2, alors, de B2, la B2 à B1, la matrice de passage est là. فيها l'identité ou فيها le passage ما بين C prime ou C. Déterminant تاع هذه على بالنا بلي بوزيتيف. D'accord? ها déterminant positif. بصح ديتيرمينون تاع هذه بلا ماتريس عندك دي ماتريس سون بلوك ايكال ديتيرمينون تاع هذه في الديتيرمينون تاع هذه. ديتيرمينون تاع هذه شحال 1. دونك ديتيرمينون تاع هذه في هذه يبقى غير ديتيرمينون تاع هذا. صافي دي ديتيرمينون تاع لا ماتريس دو باساج دو سي ا سي بريم هو نفسه ايكال ديتيرمينون دو باساج دو بي 1 بي 2. ها هي لا باساج دو سي ا سي بريم سي 1 فوا هذا ما صرا والو وال 1 يغوبريزونط ديتيرمينون تاع ليدونتيتي. داكور دونك ديتيرمينون في الديتيرمينون اسمه هذا في هذا سي ديتيرمينون تاع هذه وديتيرمينون تاع هذه على بالنا باسكو بي 1 و بي 2 سي دي باز ديريكت سي ستريكتومون بوزيتيف. بس ça veut dire que déterminant تاع سي سي بريم بي ستريكتومون بوزيتيف معناه لورينتاسيون بالسي ولا بالسي بريم كيف تسمى نيمبورت كال دو زيليمون في لا ماتريس في لونسومبل هذا سي définissent la même orientation pour la matrice تاعنا. D'accord? Donc j'arrête la vidéo في هذا le moment ou moi là directement vous aurez une deuxième vidéo qui explique la suite. Je vous remercie.